Väljas sajab vihma ja no väljas olla ei taha. Sellepärast meie tulime Otepääle, nimelt on siin toimumas kuni 26. märtsini toidufestival. Mida see endast kujutab, sellest me kohe varsti räägime ka lähemalt ja loomulikult läheme maitseme kõike seda head ja paremat. Otepää maitsed Valgamaal tähendab sellist kohaliku toidufestivali, et meil on Otepää ja Otepää ümbruse parimad toidukohad liitunud ühe projekti raames kokku, et pakkuda siis kohaliku toorainet ja dessert on inspireeritud Otepääst kui talvepealinnast. Otepää maitsed projektijuhi sõnul polnud hetkel osalevaid toidukohti raske ühte paati saada. Selles mõttes, et meil on väga hea meel, et me tegelikult üldse esmakordselt proovime sellist koostööprojekti vormi ja kõik, kes on hetkel osalejad, tulid suhteliselt ruttu selle ideega kaasa ja on tegelikult andnud palju häid mõtteid ka edaspidisteks koostööprojektideks. Kui see nii-öelda info tuli, et selline projekti on plaanis teostada, siis loomulikult meie olime kohe kahe käega poolt, et igasugused sellised huvitavad ja nii-öelda out of box asjad meil alati meeldivad, läheme alati kaasa ja siis pakume erinevad maitseelamusi inimestele väga hea meelega. Kohe tuli, et kui selline võimalus, et siis on alati hea teha, et meile sellised väljakutsed ja erimenüüd on alati väga sellised, lähevad hästi peale, et ka meie kliendile siin Otepääl meeldib väga sellist midagi uudset ja huvitavat ja teistmoodi, et oleks vaheldust. Valgamaal on väga palju häid toidutootjaid ning projekti üks eesmärk on nende märkamine. Keda tahakski selle projekti raames esile tõsta, et inimesed oleksid rohkem teadlikud ja ka toidukohad tuleksid rohkem kaasa sellega, et võiksime kasutada oma menüüdes rohkem kohaliku toitu, et tulge maitsma ja proovima, mis meil pakkuda on. Teisena tahetakse pöörata Otepääle tähelepanuga vähe teise nurga alt kui sport. Sellist piirkonda, kus on nii vähe püsielanike, aga samas nii palju toidukohti ja hotelle Eestis ei ole. Et meil toimub siin peale talvehooaega, enne suvehooaega muud ka, et pakume head paremat maitsmiseks. Elroana pakuti meile mõnusat kreftist kreemiast peedi ja kitsejuustu suppi. Lõhk mulle muud kui tungib sisse, et tahaks seda sööma hakata ja nüüd ongi see õige hetk, et saame selle esimese ampsu teha ja siis proovida seda. Tekstuur on hästi huvitav, et kui mina ise teen kodus suppe, siis sellist ma teha ei oska. On tunda seda kreftist ka, aga õnneks on see asi, et kreftised mulle meeldivad. Igal juhul soovige head isu ja ma lõpetan nüüd rääkimise. Ja kui ma olen harjunud, et ma vaatasin, et siin on miskit valget sees, et ilmselt on see hapukoor, sest eestlastel on ju alati see, et üks kõik olgu siis kartul või suppi mingi asja on. Poleks hapukoort juurde, aga siin on ikkagi natukene muud maitsed ja see sama ongi sellises kitsejuust. Kui ma laatadel käin, siis ma selle kitsejuustu olen ise maitsnud. Ilmselt ma pole alati seda head saanud, siis ma ei ole nagu väga suur kitsejuustu austaja, aga ma pean oma sõnu või mütsi sööma, siia see sobib väga hästi. Nüüd, kui on lastud leiba luusse ja nauditud aknast ilusat vaadet, saabus ka imeliste lõhnade saatel pearoog. Pearoana kasutame siit samast lähedalt kividalust mahedalt kasvatatud lammast, lambakareed. Juures on seal ahjus röstitud köögiviljad, seal juures on mustsõstra punaveini kaste ja fooliumis küpsetatud kartuleid. Nagu te näete, seda näeb see väga maitsev välja ja mul tuleb siia nüüd sisse hüpata ja ma siis kohe ka siis proovin anda sellised enda võhiku sellised arvamused sellest, aga üldjuhul, kui ma sellises kohtades söön ja me teeme lugusid, siis mul ei ole vist õnnestunud kunagi nagu halba rääkida, aga võtame selle liha amsu kohe siit. Lambaga on see asja, et lammas on väga hea liha, aga lammast peab oskama ka teha. Ja kui teil on sellest, siis rahvakeeli siis siiber ees, et kui te sööte lammast, et tal on selline
selline lambavilla maitse juures, siis ärge seda tehke enam kodus. Pigem tulge ja sööge head lammast ka. Enne kui liigume edasi järgmisesse kohta, et nautida seal magustoitu, uurisime, miks peaks inimesed tulema peale festivali just Ugandisse. Ugandi resto esiteks on suhteliselt värske restoran. Mõned kuud tagasi me avasime selle. Siin interjööris oleme kasutanud hästi palju ajaloolist hõngu. Otepi piirkond on hästi ajalooline. Sõna Ugand ise tuleb ka ju tegelikult muinasaja lõpust, kui Ugandi maakond oli siin samas Lõuna-Eestis, Kagu-Eestis ja kaks sellist olulist keskust olidki Tartu ja Otepe. Ja Otepe isegi tuli nõksa olulisem keskus tollel ajal kui Tartu. On kasutatud Otepe rahvaseeliku mustrit, pähklipuud, pähklipuidussein on esimesel korrusel me dekoratiivsein, kuna teadagi Otepe on kunagi kandnud sõna nime nuustaku, mis tuleb saksakeelsest sõnast nuustak, ehk siis pähklipäev. Teine korrus on meil hoopis teistmoodi, seda me nimetame ise hellitavalt liputoaks. Ehk teadupärast Otepääl on õnnistatud Eestis inimustvalge lipp 1884 ja teise korruse me olemegi pühendanud Eesti lipule. Siin on sinimustvalge interjöör, siin seinte peal on erinevad pildid olulistematest hetkedest, kui Eesti lipp on välja toodud ja seda on presenteeritud. Ja siit samast aknast vaadatuna avaneb imekaunis vaade kirikule, kus see lipp tegelikult siis 1884 aastal õnnistati. Me esimeseks rohaks pakume imehead sibulasuppi, ise keedatud buljongiga ja teiseks roaks on kohalikus toorainest valmistatud rebitud pudra liha ning magustoiduks on siis pesee ja mustikad. Nagu juba kuulsite, me oleme nüüd GMP Klaav hotellis ja siia me tulime siis magustoitu mekkima. Ja siin pidi olema mingi äge asi juures ka. Mis asi see on? Mulle nad seda veel ei öelnud, nii et oleme hetkel veel ootus ärevuses. See on kohe nagu mitmest osast, ma näen, et kas nüüd see sama, mis seal on, ongi see üllatus siis, jah? Kas ma pean pea keest ära võtma või siin hakkame nagu välku ja pauku saama või? Nii hulluks siis. Aitäh! Kes teist ennem on söönud leekides magustoitu peaaegu, et kui ma vaatsin, et pandi põlema, siis mul oli korraks tunne, et ennem kui ma nüüd alustan selle söömisega, et võibolla see sama põlev. Mis seal oli sees? See vana Tallinn on see, mis see põlev. Jah, et see sama põlev vana Tallinn pannakse mulle kohe nüüd lusikaga suhu, aga ilmselt läks mul õnneks ja seda tehti ikkagi natukene teistmoodi. Aga ma soovin siis endale head isu. Ta on väga huvitav, oleks nagu jää või lumi või siin, et... Meenutab mulle natuke nagu mingit metsa, mingit nagu sambla asja, et on nagu sammal ja vahel on marjad ja... Ja noh, maitse on hea. Ja kui seda räägib inimene, kes väga suur maguse sõber ei ole, siis mulle meeldivad väga-väga vähesed asjad. Ja mulle meeldib just siin, et siin on nagu sellist hapukat mekki on juures, et ei ole selline magus, vaid siin on kõike. Uurisime ka GMP Klaav hotelli restoranist, mida uut ja põnevat on toimumas peale festivali. Meile meeldib korraldada selliseid väga huvitavad eri õhtusööke. Ka praegu siis sel nädalal toimub selle hooaja esimene õhtusöök on maitserännaku taasta, kus me pakume sel nädalal näiteks Titaniku viimast õhtusööki ning siis igakuiselt aprill, mai ning siis seejärel september, oktoober, november on võimalik pakkuda proovida erinevate ajastute kööke. Näiteks Al Capone lemmikokteili, samamoodi serveerime ka enda mõistes futukööki, ehk siis mis me arvame, mis toimub mitmekümne või saja aasta pärast toidumaailmas. Ning samuti proovime pakkuda ka Lõuna-Eestis väga head
köögikunsti igapäevases mõistes ning samuti ka toome natukene kultuuri siiapoole. Suviti on meil iga neljapäeval kinoõhtud juulis ja augustis ning laupäeviti elav muusika ka, et jätub meelelahutust kõigile. Huvi Otepää maitse toidufestivali vastu on olnud üle ootuste suur ning jutud räägivad, et järgmine aasta toimub festival uuesti. Ja me juba planeerime järgmist projekti, mis on samamoodi Otepää maitsed Valgamaal, mis toimub järgmine aasta samal ajal ja kindlasti loodame, et kohti, kes kaasa tulevad, on oluliselt rohkem. Meie oleme nüüd maitsemeili hellitanud, aga teil soovitame tulla Otepääle, et nautida neid maitseid siin. Need kaks kohta, kus meie käisime, ei ole teps mitte ainukesed. Kui tahate täpsemalt selle kohta uurida, siis kas panete Google'isse Otepää maitsed või lähete Otepää valla kodulehe küljele. Mina soovin teile head olemist ning näeme juba järgmisel korral.